Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишәҳардыруеит иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәҳардырран иҟоу анҵамҭақәа. Ааркьаҿны. Ашықәс ҿыц аламҭалаз амобилтә еимадара А-Мобаил имҩаԥнагеит агәыҳалалратә акциақәа. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа еиҿнакааит ахәыҷқәа рзы аныҳәа. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа диԥылеит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Михаил Галузин. Абри атәы аанацҳауеит Москва иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа апресс-маҵзура. Аганқәа еихыршьаалеит ҳазҭоу ашықәсазы Аԥсни Урыстәылеи русеицура алҵшәақәа, ҩ-ҳәынҭқаррак рнапхгаҩцәа имҩаԥырго аус инақәыршәаны аидгылатә ҟазшьа аусхк аҿиара ахәшьара ҳаракы аҭан. Аԥсны Ахада ихаҭарнак ҷыда, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа Урыстәыла арегион ҿыцқәа рҟны иусуратә ныҟәара хиркәшеит. Уи аамҭа иалагӡаны имҩаԥысит Донецктәи, Лугансктәи ареспубликақәеи Херсонтәи, Запорожтәи аобластьқәеи рнапхгаҩцәа рԥылара. Ирылацәажәон арегион ҿыцқәа рҟны аԥсуаа заҟаҩы нхо, иара убасгьы арратә операциа иалахәу ҳџьынџьуаа рызҵаарақәа, аекономикатә усеицураҿы аимадарақәа рырӷәӷәара уҳәа азҵаарақәа рацәаны. Сынтәа ҭагалан иалагӡаны Аԥснынтәи Урыстәылаҟа иршьҭхьеит 20 000 тонна мандарин. Ахатә усҭкылаҩцәа ракәзар, аҳәаа иахыргахьеит 112 тонна апельсин, 331 тонна алимон. Иааидкыланы иахьанӡа ирҭихьеит 21 тонна инарыцны ақыҭанхамҩатә алыҵқәа. Ашықәс ҿыц ақьиара иаамҭоуп. Абри девизс ишьҭыхны есышықәса еиԥш сынтәагьы ашықәс ҿыц аламҭалаз амобилтә еимадара А-Мобаил имҩаԥнагеит иакымкәа агәыҳалалратә акциақәа. Урҭ рзырхоуп акультура гәыҳалалратә фонд «Ашанеи» агәыҳалалратә еиҿкаара «Кьарази» хылаԥшра зырҭо ахәыҷқәа. Ашықәс ҿыц ақьиара иаамҭоуп. Абри девизс ишьҭыхны есышықәса еиԥш сынтәагьы ашықәс ҿыц аламҭалаз амобилтә еимадара А-Мобаил имҩаԥнагеит иакымкәа агәыҳалалратә акциақәа. Урҭ рзырхоуп акультура гәыҳалалратә фонд «Ашанеи» агәыҳалалратә еиҿкаара «Кьарази» хылаԥшра зырҭо ахәыҷқәа. Сынтәа раԥхьаӡа акәны амобилтә еимадареи афонд «Ашана» хылаԥшра зырҭо ахәыҷқәеи еицымҩаԥыргеит акциа «Иҳалалу асалам шәҟәы аарҭқәа» захьӡу. Ахәыҷқәа иҭырхит ашықәс ҿыц иазку асахьақәа, А-Мобаил аусзуҩцәа урҭ ирылырхит асалам шәҟәы аарҭқәа. Зынӡа иҭрыжьит 1000 цыра, иахьазы ирҭихьеит 800 цыра. Урҭ ҳҭиуан еиуеиԥшым амагазинқәеи акофеиниақәеи рҟын. Иаарту асалам шәҟәқәа ирыҭнаҳхыз аԥара зегьы иаган афонд «Ашана» ахь. Иахьазын еизган 80 000 мааҭ, уи зегь дара рахь ииаҳгеит. Рхы иадырхәоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, ахәыҷқәа ирыхәо акы ахәара аҟыназы. Насгьы ҳара иҭабуп ҳәа раҳҳәоит иҳадгылаз зегьы, аҭираҟны иҳацхрааз зегьы, насгьы иазхәоз, абарҭ иаарту ашәҟәы аарҭқәа азхәоз зегьы иҭабуп идуӡӡан. Ахәыҷқәа зегьы ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч. Ирацәаны иаҳҭиит, ари аҩыза ақәҿиара ҳақәшәоит ҳәа ҳгәы иаанагомызт, аха ибзианы ирыдыркылеит. Ҳгәы иаанагоит, иааиуа ашықәс азыҳәангьы ари аҩыза акциа еиҭах иаԥаҳҵоит ҳәа. Иара убас агәыҳалалратә акциа «Ашана» аҵлаҳәаақәа ирҭагӡаны ахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа зныз 10 салам шәҟәык афонд «Ашанеи» «Кьарази» рҟынтәи амобилтә еимадара А-Мобаил инанагӡеит. А-Мобаил аусзуҩцәа аҵаа бабаду ироль нагӡо аҳамҭақәа рзыршеит. Ԥхынҷкәын 28 рзы аҳамҭақәа ахәҭак наган афонд «Ашанеи» «Кьарази» рышҟа. Аҳамҭақәа рыҭара есыҽны игәахәароуп, аха агәаҳәара нагӡара убриоуп, уи зынӡа аҽакуп. Ҳара сынтәа ҳалахәын «Ашана ҵла» ҳәа захьӡыз акциа, афонд «Ашанеи» «Кьарази» иаԥырҵаз. Есышықәса ҳара иаҳгоит асалам шәҟәқәа, урҭ ирну агәаҳәарақәа наҳагӡоит. Сынтәа ҳбабаду дзышьҭаз рацәан, уи еиуеиԥшым ахәмаргақәа, арԥхага печка, амикрофон ашәа зларҳәо, насгьы ашәҵатәы, аконфеҭ, еиуеиԥшым агәаҳәарақәа рыман ахәыҷқәа, урҭ ианыз зегьы ишанызҵәҟьа инаҳагӡеит. Ҳара ари акциа ҳалоуижьҭеи акыр ҵуеит, есышықәса иаҳгоит асалам шәҟәқәа. Ҳара ҳзын даара ҵак ду амоуп ашықәс ҿыцтәи акциақәа. Асалам шәҟәқәа зегьы даара гәаҵанӡа инеиуаз агәаҳәарақәа анын, зегь наҳагӡеит, гәахәарыла иҳадаҳкылеит. Ахәыҷқәа зегьы ирыдаҳныҳәалеит иааиуа ашықәс ҿыц агәабзиара, агәырӷьара, ҽаанбзиала инеиааит. Инаҵшьны иазгәаҭатәуп аҵаа Бабаду ироль нагӡо амобаил аҳамҭақәа абжакы хаҭала ахәыҷқәа рнапаҿы ишрырҭаз. Убас Гагра инхо 12 шықәса зхыҵуа Илариа Багаҭелиаԥҳа аҵаа Бабаду иҟны дзыҳәоз ҷыдалатәи ахәыҷы ихәы лырҭеит. Иара убас ашықәс ҿыц идырныҳәалеит Цандрыԥшь инхо Андреи. Иара даараӡа дыззыԥшыз амашьына изаархәеит, убри алагьы игәазыҳәара нарыгӡеит. Ақьиара аҟаҵара хықәкыс иҟаҵаны, есышықәса амобилтә еимадара А-Мобаил инанагӡоит ахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа. Ари адевиз иқәныҟәеит сынтәагьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын 28 рзы даара илахҿыхран Аҟәатәи апаркқәа руак аҟны. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа еиҿнакааит ахәыҷқәа рзы аныҳәа. Аҵаа Бабадуи Асҭыԥҳаи иалархәны арахь имҩахыҵыз ахәыҷқәа ргәалаҟазаара атәы Алика Ҭраԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы. Ашықәс ҿыц ааигәахоит. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа аҟәша аҳҭнықалақь ашкол хәыҷқәа зегьы рзы есышықәса еиԥш сынтәагьы еиҿнакаауеит аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Урҭ ирылахәын аниматорцәа, алакәқәа рҟынтәи иааго еиуеиԥшым афырхацәа. Дара ахәыҷқәа дырлахҿыхуан, ирыцкәашон. Иалахәуп 15 школ, убарҭ зегьы-зегьы ашәаҳәара, акәашара, ажәеинраалақәа рыԥхьара, убас зегьы-зегьы ахәыҷқәагьы агәахәара ду рыманы, игәырӷьо убыс ашықәс ҿыц иаԥылоит. Агәабзиара, агәамч рзеиӷьасшьоит зегьы, аманшәалара, иааиуа ашықәс ҿыц иаҳзаанагааит агәырӷьара. Ашықәс ҿыц ухахьы иузаагом еилаарцыруа, ахәмаргала иҩычоу аԥсаҭ ҵлада, иара убасгьы аныҳәа зыҟалом хәыҷи дуи бзиа еицырбо аҵаа Бабадуи Асҭыԥҳаи рыда. Урҭ ахәыҷқәа дырлахҿыхит, ашәақәа рыцырҳәеит. Ҽаанбзиала, ахәыҷқәа, аҭаацәа, асасцәа! Ҽаанбзиала, ҽаанбзиала, сҩызцәа хәыҷқәа! Аҵара шәмаашьакәа ишәҵо! Шәҭаацәа еснагь ргәы ҟашәҵо! Ҽаанбзиала! Ашкол хәыҷқәагьы дара рхатә программа рыманы иааит, ишәаҳәеит, икәашеит, ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Иааит ашықәс ҿыц аныҳәа, ҳарҭаԥылоит ҳаҿауа, шьапымшыла ԥхьак азыхьа, иааит аҵаа карҷауа. Ахәыҷқәа иазгәарҭон аныҳәа аламҭалаз ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа даара ргәы шышьҭнахуа. Иахьа сгәалаҟазаара бзиоуп, ҳақәгылон, ҳкәашон, сҩызцәа срыцны сааит, ирыдысныҳәалар сҭахуп абас, ашықәс ҿыц иадныҳәалазаат, есымша ҳкәашо, ҳшәаҳәо, убас иҟалазааит. Реиҳа ҳгәаԥхеит абарҭ аниматорцәа, ҳгәалаҟазаара шьҭырхит, иҳацкәашеит, иҳацшәаҳәеит. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа аҟәша аҳҭнықалақь ашкол хәыҷқәа рзы ԥхынҷкәын 23 инаркны 30-нӡа есыҽны аныҳәатә программа еиҿнакаауеит, иара убас ажьырныҳәа 6 рзы. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭацәа изларыцҳауала, ԥхынҷкәын 30 рзы амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 1-6, ҽынла 6-11 градус иԥхаррахоит, амшын ӡахәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Абзиараз.